dziękuję. Włączyła kamera. 5, 4, 3, 2, 1, start! Prosto i w lewo do nawrotu. W lewo. Za bramką nawrót dowolny. W lewo. Uważaj na pachołek. I w prawo za pachołkiem. W lewo ślisko. Na bramkę z prawej. Bramka z lewej. Za pachołkiem w lewo. I w prawo nawrót z lewej. Za pachołkiem. Nawrót. I tak z powrotem. I w prawo. W lewo ślisko. Na bramkę z prawej. Z lewej bramka. I za pachołkiem w lewo. Pachołek z lewej jedziesz i na metę prosto i w prawo.